Abang ulur cang buka ulur cang di sini. Uli Negari. Uli Negari. Serem. Pétruk pesu gamelan setih lampuné parak. Kéné puniki asli nih. Tiang duwé. Yén saja kéto pamargin titiang, tumutu pamargin nami sampun kapining titiang. Sun, Cokor Déwa kan marabiang titiang nénten purun. Mana titiang pamargin kalian bangun, bangun, bangun. Ada ngiringan itu, bener-bener lagi ngiringan. Tapi niki. Nggih, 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 nggih. Yan wénten ingkang dirasa drabasné nangani. Apaké mirip kena prasida makawin Ida Paling mungkin kalau ngecek video nih kan, tahu-tahu iki di keamanan. Kénten apa? Kénten apa? Yang cicing lapangan. Wih. Eh, nak bujang ya beras, ya beras gitu. Nak kéngkén sujatiné lu, kéngkén. Hah? Nak kéngkén sujatiné ya beras, ya beras gitu. Ih, Sumita. Dan kembali. Adin Sari ngiring Yadi uling semengan. Yén di Bibuana, ritatkala gelah medal. Mujuh kadi rasa gelah. Kunyur manis cinta. Anak kéngkén, hati-hati lu. Wéh, beli paling alih ngiring di Dwagung. Kéngkén nih, kamu main serat-serit. Tahu-tahu gini. Jeroan, kan? Kejabutan. Wéh, lu. Yén bok mula patuh ajak rambut, jit mula patuh ajak silit, kéngkén. Wéh, dia mau apa tu? Menang, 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 itu, itu. Wéh, lo. Wéh, lo, nak beli ngiring, uling semangat beli ngiring. Wéh. Ada orang itu nih. Mangkin dumun. Mangda jenar puniki ucaran. Sing sané matur sapuniki. Eh, Mas. Nang Tony Sumitan ya. Cari tahu aku di warung kakak ngiring. Nggih. Sumitan ya. Ulian bungut sih. Eh, iya, gitu. Sebelum. Apa satuan nih? Hah? Wah, ya, penyeroan saya gong itu di sini. Hah? Siapa matur? Satu bidang. Dunia. Ya. Urusan ini dia ngerti. Ya. Ya. Wéh. Ini bang. Ya. Las. Ngaturang Déwa Agung Gedé nganten. Kan wénten titiang matur Déwa Agung Gedé, titiang orang wénten nak ngandeng nak luh panggih titiang. Manten titiangé panggih nonton, panggih nonton. Lagi manten titiang. Kéngkén, ini peragaan iki. Kéngkén, iki kéngkén. Kéngkén, Bi. Oh, pacul cara rambut. Ah, benar. Jit pacul cara silit. Pacul cara jit. Ah, cara silit. Ini orang beli ngalih anak lu mari pesen anak lu aku. Kéné beli, kéné bang beli ngerti nah. Kaya beli kéné nanti ya. Cocok. Tapi nang baik ini menang nanti. Iya, baik. Ini baik. Oh, beli mai, ya, dan berangkat, ada tukang listrik. Ah, ada dakar yang hijau, yang bertakon. Oh, betul. Ah, ini Dogong Istri Praga di Pengamanan. Oh, betul. Ini kurang di Dogong Istri Praga. Aneh nah lu. Aneh nah lu ke pantai, bawa cara rambut. Lagi nawa di jam. Yang mana? Yang mungkin kayun rabin panggung. Sujatiné sing jatuh cai matur. Gelah ané ajak malu dia. Bapak titiang inget, Bagong. Yén wénten kadi rabin Palungguh Cokor Déwa, brangtia raris piragi atur titiang kadi punika. Yén iya, cerita, cai matur. Nggih. Cemburu kadi mangkin, nika cihna Ida yukti-yukti tresna ring Palungguh Cokor Déwa. Yén adi cerita, pinaka cihna, iya, anjing patut pisan. Titiang éling. Kurenan titiang jumah. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Niki kan orang aja. Nah. Titiang orang kan beli. Beli di ada dah gandeng gitu. Bisa kali. Kéngkén apa kurenan saya? Ngomong gitu. Lah iya ada gandeng. Kira-kira kan gandeng masih pas gandeng gitu. Sing cerita kurenan saya. Iya. Oh, pinaka cihna. Sing tresna kabeh. Iya, iya. Layak kita. Oh, gitu, gitu, Pak. Pindah-pindah nih, rumah ini ada yang ngatur. Pasti dia ngulang nyangkuak. Oh, sekarang yang lingkungan. Nak sujati, nak lucu gini. Ayo, kalau anu, dua puluh. Apa anak kami dulu? Saya mati sama. Tapi dewa kandung lega, beli nénten tresna. Aksama pisan titiang. Dari sampun terus titiang. Dari sampun terus titiang. Itu mesti cai olas. Utang beli ngawin. Pirang dina dikangkunan lapas kabeh. I déwék mamarekan dini ngiring sapamargan Ida Anaké Agung kalih tan wicaksana. Wasiti, wasiti. Yén suba kéto aja. Sing ada praratu, praratu purun ring linggih Ida Anaké Agung. Kéto masih banyak nunggil bakti ring linggih Ida sangkaning suécan. Waduh, ning ngranang sepet keneh ya, bukan. Uli 12 bulan. Mén semeng. Ida Anaké Agung. Nitah déwék Paman Sida. Ngadeg pang patut. Nah, pang sing di dalam kesehatan. I déwék pacang tangkil ring ajeng Anaké Agung. Lugra, lugra, matur sisip. urip gumanti katur ring Guru Déwa. Sané mangkin sandang pikayunin. Kawéntenan pianak sampun jangkep. Sareng ida kenapa mantu duwé. Sané pikantang.